aga dumelang ka moka batheletši ba rena ba Thobela FM ya lekgotla kgašo la Afrika Borwa Khapa Mphikela Seragamabye go manka nna go tša kgašo go merela amogela ka moka lena gotlhe mo le ka ba le gona magešo ge a ka pompela maswafo mogolokwane o tia wa go kwagala sealemoya sa theeletšega sa koša ya ba lerole le ke le ndala la megolokwane motheletši o kopana le lona mokibelo bjale tabagološe moloko mašamaite o rwešitšwe dipataka o apešitšwe seanamarena kobo ya thuto ka mošupologo a re go fihla mošomong ka labobedi batheeletši ba potego ba tlhalelwa katlego ye nna ke nna Dr. Moloko Mashamaite kgerata ye ya bongaka magagešo ya thompo ke letse ke ifule mao kgerata ye dithutong tša philosophy in African languages ga e fiwe mang le mang ka ipušega re yo ke motlholotlholo o mokaakang ke go kgethwa nna batho ba bone eng ka nna taba e ya ntukutsa ya nkiša ka mole ka mo e fela mafelelong ka e dumela gore go na le se ba se boneng ngaka Mashamaite o šometše lekgotla kgašo mengwaga ya go feta ye 30 le ga bjale o sa otlela ka bokgwari mananeo a megolokwane le tabagolo setišing sa Thobela FM ge le boetse gona e ra gore namele bjala gona magagešo mananeo ao o gata mphašane ka leleme la Sepedi leo a lenyantšego o palelwa ke go letšhwa e fela go bohlokwa le mangwalo a makgethwa a bolela a re ikokobetšeng ka bolena gomme ge le ikokobetša le tla godišwa batho ba tshwanetse go buša gore leleme la bona la letswele ke leo ba belegego ka lona gomme seo se dira gore ba tsebe gore ke bokgwa bja bona leleme la gabo motho ke bokgwa bja gagwe nna o ka latha bokgwa bja gago wa nyaka bokgwa bja batho ba bangwe na a botlo gola ka eng bokgwa bja batho ba bangwe ka baka la gore a se bja gago bokgwa bja gago ke polelo ya geno ba bangwe ba bao ba motheeleditšego ge ba isa le bomapimpana magana go kgora ba re ge le ditheto ruri di swanela ngaka ye ya leleme go nna go tlhompha le go apara leleme la borena mengwaga ya go feta ya 30 o ga setša setiši sa Thobela FM belo re ya go lebogiša mokone re tšwela pele go ba mohlalo mo botse go baswa le moloko o moswa o latelago wa kgašo re halala go wena ka nnete mešomo ya motho e a bolela re godile re go theeletša ra ba ra khotša le sebaka sa gore re šome le wena gane bjalo ra kgona go bona gore wa tlhomphiwa ebile ke sefokwa se le goreng se tloga se phagame le go feta re re modimo a tšwele pele go dira ka go loka ke re tšwela pele ka go iša leleme la borena godimo mokone re kgantšha ka wena ka go boloka bokgwa bja polelo ye go le gonne o apešwa seanamarena ka baka la gore o hlompha polelo ye ebile o e šireletša batheeletši le bona ba phalletše go marangrang a dikgokagano go lebogiša malome Mesh bjale ka ga tsebega moko wa molaetša wa bona ke wa go swana le rena re duma go gata fao gatilego mokone wa ntšhidikgolo ba dira se ka lebaka la gore le sa ba fang sona go moeng ke se gore sa ba matlafatša go mongwe wa bagaši ba e leng gore re ka re ke di-veterans ene ga gaša ga change kore every day ntšatši ka letšatši o na le maatla le mafolofolo ene o na le passion re le ba poto ya maleme re rata go mo lebogiša ka mošomo wo mo botse wo a o direlago setšhaba ka go godiša le go tšwetša pele leleme la gabo rena e le go leleme la Sepedi goba lona leleme la Sesotho sa Leboa re ka mono nageng re leboga gape le go rata gore baswa ba rena tsebang gore maleme a rena a na le menyetla ye mentši ya mešomo ka fao le lena tšeang karolo mo go godišeng maleme a kudu ge le ka khumana batho e le ba gabo lena bolelang le bona ka leleme le le tsebang gore ba lekwa o boletše Mmina Tlhantlhagane re emella ka ntle ngwe motheletše le gore motsebotse ba re makoti o ibo ke mage ke tla mohlabe wa ditaba tša SABC Johannesburg